Үтүө күнүнэн! Алтынньы ыйбыт саҕаланна. Айыы сэһэнинэн алтынньы ый Хотой Айыы Добдурха ыйа. Олорор дойдута төрдүс халлаан, бу халлаан сып-сырдык алгыска көтөҕүллүбүт Хотой Айыы көтөр буолан көстүүтэ. Айыылар холбоһон түмүллүбүт күүстэрэ Хотой Айыынан тахсар. Кинилэр орто дойдуга саха дьонун санаата хайдах түмүллэрин көрө-истэ олороллор диэн өйдүүллэр биһи төрүттэрбит. Хотой хорсун, тулуурдаах, өлүүттэн куттаммат, модун санаалаах буолууну бэлиэтиирин таһынан күүһү, былааһы бэлиэтиир. Кини дьону сомоҕолуур, түмэр, тэрийэр суолталаах. Онон бу ый саха дьонугар түмсүү төрүтэ, көмүскэс, аһыныгас буолуу, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүү. Ол аата бу ый бары бу ыйга бары иллээхтик, эйэлээхтик, көмөлөсүһэн, түмсүүлээхтик олоруохтаахпыт. Хотой айыыбыт хайдах эбитий? Турбуу кынаттаах, мултугур мүлгүннээх, хомполлубут быһыылаах, дьоптоллубут сотолоох. Онтон киһилии киэптэннэҕинэ, суон хаан сэбэрэлээх, дьиппиэн хааннаах эр киһи. Ый сэһэнинэн бу ыйга оҕо бэйэтин дьоҕурун, кыаҕын таба тайаныыта, туһаныыта, дьарыгын сөпкө тэринэрэ, билиитэ-көрүүтэ, баҕаны уһугуннарыыта, онон бу ый оҕо ситиһиитин булар суола эбит. Алтынньы кыстык аҕыс ыйыттан бастакыта, күһүҥҥү иккис ый. Бу ый аата алты цифраны кытта ситимнээх, алты цифра алтыһы суолталаах. Ый үргэллэрдиин, чолбоннуун алтыһар. Дьон-сэргэ эмиэ алтыһар. Алтынньы үксүгэр сиппэрэҥнээх, ардахтаах, хаардаах, былыттаах буолар. Онон суол-иис алдьанар кэмэ. Бу кэнниттэн сир үрдэ тоҥо быһыытыйар. Ону сойуо кэм эбэтэр добдурҕа дииллэр. Күн-дьыл билгэтигэр киирдэххэ, алтынньы биир күнүгэр туруйа соҕуруу көттөҕүнэ алтынньы 14-үгэр диэри тымныы түһэр. Оттон ити күн көппөтөҕүнэ сэтинньи иккитигэр диэри тымныы түһүө суоҕа. Һэтти күнүгэр күн ат хаамыытынан кылгыыр, алтынньы аҕыс күнүгэр хаар түстэҕинэ сэтинньи хүбэ бииригэр өрүһү таһаҕастаах атынан туорууллар. Алтынньы уон сэттэтиттэн кыһын саҕаланар, уон аҕыһыгар муус аннынан муҥхалааһын саҕаланар. Күөл тааҥныыр, 23 чыылаттан ый туолуута саҕаланар. Алтынньы ыйга дьоҥҥо-норуокка түмүү күүс киирэр, алтыһар, түмсэр, сомоҕолоһор кэм. Уруй, уруй, уруйум, түмсүүнү төрүттэччи, тэрэйини олохточчу, Өрөгөй таланнаах хомпоруун хотойайы бэттэх көрөн мичик гыный. Орто дойдуга олороргут тухары дьоҥҥо үтүөнү эрэ баҕарын. Кинилэр ситиһиилэриттэн тэҥҥэ үөрүн. Санаабыт санааҕыт сатаннын. Толкуйдаабыт толкуйгут туоллун. Дьол суолун аһан, дьоллоох, соргулаах буолуоҕун. Түмсүүлээх, чэгиэн-чэбдик буолун!